الحمد لله الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإله النشور لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد لا اله الا الله وحده لا شريك له الها واحدا فردا سمادا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد يا احمد يا محمد سلمنا باحسانك القديم صلى الله على محمد نور على نور وهو رب العرش العظيم صلوا عليك يا محمد يا علي يا علي يا علي ya Muhammad mawjud aliful haqq. Alhamdulillah pagi ini uh, kita masih diberi oleh Allah peluang kesempatan dalam rangka tentu berbakti kepada Allah Subhanahu wa taala berbakti dalam arti uh, menunaikan segala kewajibannya kemudian menambah kebaikan-kebaikan uh, yaitu baik yang berupa zikir sunnah ataupun perbuatan-perbuatan seperti infak dan sedekah semuanya dalam rangka uh, membawa bekal kembali kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala jadi kita datang dari Allah kosong uh, dalam keadaan suci tapi kembali kepada Allah harus membawa bekal maka perjalanan dunia yang sesaat ini uh, 60 sampai 70 70 yang paling banyak kata Rasulullah maka mari umur tu ngarang 70 tujuh puluh pi bapa ang puluh maka marilah tidak akan bertambah panjang usia kita tu makin bertambah fih, pendek walaupun kita kadang-kadang sering berdoa ya Allah panjangkan umurku tambahkan andai kata itu bermanfaat bagiku bagi keluargaku agama dan masyarakatku kalau tidak ya Allah maka kuserahkan kepadamu ya Rabb Itulah doa sebaik-baik doa sebenar. Jemaah subuh yang Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sabi ajmain. Jumat yang lalu sudah kita sampaikan pesan dari Ali bin Abi Talib Qaramallah wajah yaitu tentang enam nikmat mendasar. Nah, yang pertama sudah kita sampaikan yaitu yang tentang Islam. Islam itu bermakna secara hurufnya itu huruf hurufiahnya Allah sin salam salamun lanyalla ilaihullah mimnya Muhammad Rasul Rasulullah nah, Allah akan memberi keselamatan kepada orang-orang yang mengucapkan la ilaha illallah Muhammad Rasul baik di dunia ataupun di akhirat nah, karena Allah menyatakan La ilaha ilang itu adalah bentengku. Siapa yang masuk ke dalam bentengku akan selamat. Nah, maka marilah kita terus nah, dalam solat sudah pasti. Di luar solat, mampukah kita untuk mengucapkan itu, yaitu berzikir, ya minimal setelah subuh dan setelah maghrib, karena itu ada waktu yang agak panjang atau di tengah malam. Nah, jangan lupa kita, atau tidak sanggup ucapkan Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, itu zikir hati kita. Tidak apa-apa keluar untuk melatih mulut ini supaya menyesuaikan dengan kolbu. Karena kadang-kadang kan kita ini uh, di mulut, ucapkan lain, ucapkan Allah di hatinya lain ingatan. Maka selaraskanlah, keselarasan itulah yang membawa ketenangan hidup kita. Nah yang kedua adalah Al-Quran. Itu adalah nikmat. Nah, Al-Qur'an ini banyak namanya. Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Hakim. Itu menjadi hukum. Nah, kemudian al quranul Mubin. Nah, Al-Qur'an yangnya nyata. al quranul Kadim. Al-Qur'an Kadim. Nah, Al-Qur'an Kadim ini itu duluan itu daripada Al-Qur'anul Karim hadirnya ke dunia. Nah, Kalau Al-Quranul Karim, Nul Hakim, Nul Mubin itu 6236 ayat. Nah, itu secara ilmu syariat. Kalau ilmu hakikat 6666 ayat. Jangan diperdebatkan. Kita orang Islam ini kan lucu. Orang yang sudah rajin mengaji, mengaji terus, Kerja itu dicaci. Yang mencacinya tidak pernah ngaji. Ini aneh orang kita. Yang rajin solat ke masjid dicaci oleh orang-orang yang tidak solat ke masjid. min Billah minzalik. Jadi ada saja kritikan. Nah, kalau saran tidak apa-apa. Kalau sudah solat belum musuk, Alhamdulillah. Sudah solat ke masjid, Alhamdulillah. Karena itu adalah perjalanan masing-masing. Maka hindari untuk mencaci hal-hal yang berkaitan dengan agama. Hati-hati. Kalau beragama, kita caci, nanti azabnya aman pedih. Karena wajib kita belajar agama di dunia ini. Wajibin. Tapi kan sekarang terbalik. Urusan dunia ini kita pelajari luar biasa, tapi agama sudah kita tinggalkan. Ini maaf nih. Di mana-mana, kecuali orang di pesantren. Tapi orang di luar pesantren itu, itu jarang. Ibu-ibu hanya hari Jumat, atau seminggu sekali Apakah beragama itu seminggu sekali tidak sepanjang hayat 24 jam? Kita dalam beraga beragama. Maka Al-Quran itu yang sekarang jumlahnya 6.236 itu dijadikanlah sebagai pedoman. Sebagai petunjuk, sebagai bacaan. Senang. Tapi banyak godaan bu. Banyak. Beberapa bulan lalu satu hari bisa satu jus saya. Tapi begitu kejus sampai ke 22 belum lanjut. Untunglah saya ada pengajian ibu-ibu beberapa tempat. Ya, setelah ada kajian kemudian belajar membaca Al-Qur'an. Untung bahasa kita kan itu untung ada. Nah, itulah gunanya kita pengajian tuh seminggu sekali, minimal seminggu sekali belajar membaca Al-Qur'an. Makin salah makin banyak paha, pahala. Berapa kali kita membaca salah, belajar, tetap ada kebaikan atau fadilah dari yang kita baca. Maka sebaik-baik orang adalah belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Amat, amatan. Maka ibu dan bapak di rumah itu belajar Al-Quran itu ajarkan kepada anak. Supaya ada bukti kita di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Walaupun anak-anak kita sudah belajar di, di TPA, di TQA, apa pertanggungjawaban kepada Allah? Hanya sekedar mendidik, memberi makan, menyekolahkan. Kenapa sebanyak sebaik-baiknya itu? itu Rasul mengatakan, "Sebaik-baik orang belajar Al-Quran, mengajarkan kembali." Maka, sewaktu suami, suaku istri, ibu bapak di rumah, ajarkan, walaupun hanya "aba, a, aba, -ba, ba, a", walaupun mengajarkan belajar Al-Quran. Kenapa itu sesuatu rahmat dari Allah? Nikmat dari Allah itu orang enggak enggak nanti sekarang tuh mengajarkan membacanya itu nikmat. Diberi petunjuk nik, nikmat. Karena Al-Qur'an ini tidak ragu lagi, dah pasti. Zalikal kitabul la raib fil. Sengaja Alif Lam Mim. Alif Allah Lam Tu Jibril Mim itu Muhammad. Allah menyampaikan Al-Quran kepada Nabi Muhammad melalui Jibril. Wahai Muhammad, zalikal kitabul raib fihi hudal lil muttaqin. Ya, Alif Lam itu adalah password membuka Al-Quran. -Qur, Al Dibuka dengan Al-Fatihah. <tuh> Jadi Alif Lam kenapa tidak Nun Yasin padan Yasin tu dia nama Muhammad. Toha juga nama Muhammad tapi tidak. yang tiga ini Allah menyampaikan wahyu melalui Jibril alaihissalam kepada Muhammad maka wahai Muhammad ini Al-Quran tidak ada petunjuk bagi orang yang bertak bertakwa nah, itu gambaran di ayat yang kedua surah Al-Baqarah itu jadi Al-Quran inilah yang akan menjadi teman setia kadang-kadang nah, kalau saya tidak baca juga itu kalau tidak ada pengajian saya mendawamkan surah as-sajadah dengan surah tabarakalladzi biyadihil setiap maghrib antara maghrib dengan isya karena itu sudah pasti barang siapa membaca tabarakalladzi setiap malam sebelum tidur Allah akan menjamin tidak disiksa di dalam kubur itu sudah ada bocoran semua barang siapa yang mendawamkan antara maghrib dengan isya surah as-sajadah 30 ayat 2 maka dia akan diberi pahala kebaikan sama dengan mendapatkan Lailatul Qadar 83 tahun 6 bulan tiap hari baca saja itu saya sempatkan tuh kadang-kadang lupa atau pergi ke tempat lain sama dia pulang jam 12 ngantuk lupa saya koda kalau tidak siangnya malamnya saya koda kembali berarti dua kali jadah dua kali tabarakal ini hadis hadis nabi bu bukan sekedar saya sampaikan karena saya sudah baca saya sampaikan supaya ada kenikmatan Al-Qur'ani ketika kita berada di dalam dalam kubur kan menjadi teman setia bacaan kita tuh ya Al-Qur'an tuh uh, bumi itu dalam kuburan kan katanya sepi maka bacalah Al-Qur'an itu sebagai teman Tidak ada teman yang tidak sanggup ibu kita bapak kita menolong kita hanya doa yang dikirimkan dari dunia ini ketika kita masuk di kubur. Al-Quran tabarakalladhi akan berbicara dengan Allah. Ya Allah aku setiap malam dibaca ya Rab. Maka jangan lagi ditanya. Tidak ada pertanyaan, Bu. Kan ini masalah. Setiap sesuatu dalam kubur tidak ditanya maka akan selamat. Penentuan air perjalanan hidup ke yaumil kiamah itulah di dalam kubur. Maka sempatkan Al-Quran. Jadi Al-Quran itu nikmat. Di antara itu, di dalam kubur akan menjadi teman setia. Apa yang kita baca akan terus menemani kita. Ya, Maka ketika balik Al-Quran itu dari Allah, wahai malaikat mungkar wanangkir. kata Al-Quran, aku sudah berdialog dengan Allah. Jangan engkau tanya lagi ini. Aku adalah teman setianya di waktu malam sebelum tidurnya. Nah, jadi surat apa itu bu? Yang dua itu? Surat asa Jadah satu, Sebelum Maghrib, kemudian setelah Maghrib, tambah dengan surat asa saja. Itu nikmat yang kedua. Nah, nikmat itu sudah saya katakan kemarin Jumat yang lalu. Kesenangan belum tentu nikmat. Nikmat sudah berarti kesel, kesenangan. Karena orang mabuk juga senang dia, orang jamah-jamah juga senang dia. Tapi nikmat itu adalah sesuatu yang didatangkan oleh Allah yang menenangkan rasa sakinah di dalam hati dalam perjalanan hidup dunia ini. Nah yang ketiga Muhammad Muhammad ini adalah suatu Kenikmatan Muhammad ini ada dua Kita ulang-ulang Satu Nur Muhammad Satu tubuh Muhammad Nur Muhammad ini alam semesta Kemudian di dalam diri Wal awalu wal akhiru Wal zahiru wal -ba, batin Awalnya adalah Nurnya Akhirnya adalah jasadnya Jasad dari semua Nabi yang terakhir Nabi Muhammad. Nah, awal berkesudahan, nah, awal berpermulaan, akhir berkesudahan itu Muhammad. Nah, kalau nurnya itu disebut dengan nur kodim karena dari nur Allah, nur yang kekal. Apa nur itu? Bukan seperti ini. Nah, nanti baca-baca itu ada kitabnya. Ya, Nur itu bukan penerang. Inilah tubuh kita. Tanah itu nur. Dari nur dijadikan. Ya, air dari nur, angin dari nur, api dari nur. Dari nur apa? Nur Muhammad. Maka etikat hakikat tauhid tubuh alam dari nur. Maka barang siapa yang mengetahui dari dirinya adalah nur Muhammad, nur Allah juga tidak akan ditanya ketika di alam kubur ini secara ilmu hakikat, ilmu tasawuf. Ya, jadi Muhammad itu menjadi mim ha mim sudah kita terjemahkan artinya apa? Inilah barangnya. Secara hakikat Muhammad haki, haki. Maka jangan lupa membaca setiap salat raditu billahi robba wa bil islami dina muhammadin nabiya wa rasula sallallahu alaihi wasallam. Aku rela Allah itu sebagai Tuhanku, Islam sebagai aga, Agamaku Muhammad sebagai na, nabi dan rasul. Sallallahu alaihi wasallam, setiap sholat karena ini suatu kalimat ketika dibaca tidak mampu ditulis oleh malaikat pahalanya, maka jadikan sebagai zikir. Jangan hanya sekali, "raditu billahi rababir" selama di Nabi Muhammad. "raditu billahi inilah pengakuan, bukan persa, persaksian billah itu adalah pengakuan kepada Allah. Pengakuan Islam ini kita terima sebagai agama. Pengakuan kita kepada Nabi Muhammad sebagai Nabi dan utusan Allah. Kalau asyhadu an la ilah itu penyaksian. Ada yang bersaksi, ada yang menyaksikan, ada yang menjadi sak saksi. Inilah barangnya yang disaksikan oleh ucapan itu. Karena yang mengucapkan itu sifat dan zat, yang melihat sifat kepada zat, zat kepada si, sifat, jadi ini sekedar ucapan saja. Maka, apa yang engkau saksikan, tubuh ini, apa yang kau persembahkan kepada Allah, bukan tubuh jiwa, karena jiwa ini yang menyebabkan ada baik, ada jiwa inilah kita persembahkan kepada Allah Subhanahu wa ya? Ta'ala. Jadi, bukan amal. amalan ini kan dalam menetah menetah atau memperbaiki jiwa. Jadi yang kita persembahkan kepada Allah adalah sesungguhnya jiwa kita ini. Maka wajar dalam surah apa itu Asy-Syams wa <tuk> nafsi wa masawaha fa alhamaha fuju rahawata qad <tuk> aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Nah, itu satu ayat yang diberikan oleh Allah itu tentang jiwa kita. Pelajari Siapa itu jiwa? Siapa itu ruh? Jadi kita kalau mau mengenal Tuhan, pelajari ke dalam. Jangan mencari keluar. Barang siapa yang mencari Allah di luar dirinya, maka sesatlah dia. Nah, maka ada pas, detak jantung, gerakan tubuh. Semua yang bergerak itu digerakkan oleh Allah. Tidak bergerak jasad bila tidak ada nyawa. Tidak bergerak nyawa bila tidak digerakkan oleh ruh. Tidak apa? Tidak ada ruh. Tidak bergerak ruh bila tidak digerakkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka etikat kita pagi ini mulai dari bangun tadi sampai bangun tidur bangun pergi ke Digerakkan oleh Allah Subhanahu. Itulah campur tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi yang ketiga ini Muhammad ini adalah nikmat. Ah, dapat syafaat nanti kita asalkan Kita ikuti sunnah-sunahnya. Satu aja kita kekalkan sunnah dari mau Kan tujuh itu ya: uh, solat tahajud, solat duha, solat berjemaah, uh, istighfar, memberi sedekah. Terus dua lagi, apa itu? Uh, ada dua lagi: satu saja dari yang tujuh sunnah harian, insyaallah Rasulullah Muhammad SAW akan memberikan syafaat. Karena satu-satunya makhluk yang diberi oleh Allah, tidak ada lain. Nabi-nabi yang lain banyak salahnya, tapi Nabi Muhammad tidak. Umi disucikan oleh Allah, diberi hak untuk memberikan syafaat kepada umatnya khusus nanti. Umat Muhammad setelah, setelah, itu baru dengan beliau bersama. Tidak akan masuk ke surga Nabi Muhammad sebelum umatnya habis masuk ke dalam surga. Sampai menangis, menderu Nabi Muhammad itu. Ya Allah, analan ikum Muhammad satu lagi tuh ya Allah. Kenapa satu lagi umatku? Silakan kuambil. Tapi yang diambil dari neraka itu juga tidak mau masuk ke dalam surga sebelum disucikan dengan telaga al, -Kaw, al sar. Karena di sini tertulis uh, mantan dari neraka. Begitulah. Maka perbanyak bunis hari Jumat, perbanyak selawat. Haknya selawat itu malam Jumat dan hari Jumat. Tidak nah, usah nanti kalau laki-laki juga kalau ke masjid sempat baca yasin silakan. Kalau tidak baca aja. Sallallahu alaihi wasallam. baca dulu dengan yang tadi. Kan tadi saya baca ya Ahmad, ya Muhammad sallimna bi ihsanikal qadim. Sallallahu Alaihi Muhammad nurun ala nurin. Wah, ini cahaya di atas cahaya. Cahaya. Hakikat Muhammad nurun ala nurin ini tubuh. Cahaya di atas cahaya. Nurun ala nurin. Kemudian raja-raja selawat ditambah. Apa tadi? Sallu alaika ya Muhammad. Ya Ali. Ya Ali. Ya Ali. Ya Muhammad. Mawjud Aliullah. Itu selawat yang bersandar kepada huruf alif. Wajib wujud. Wajibul wujud. Itulah kepada sandaran Muhammad yang haki. Jadi dalam tubuh ada zat, ada sifat, ada asma, ada afal. Nah itulah yang namanya Tauhid. Jangan meleset lagi. Nah mudah-mudahan... Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah agar kita terus dalam ketaatan nah, berbakti kepada Allah itu dalam situasi keadaan apapun di sihan pe kita apakah di kebun di rumah tetap dalam taat kepada Allah dan zikir bagaimana tadi kita berdoa sallallahu ala muhammad kullama zakarahu zakirun selawat kepada nikmat sebanyak orang yang berzikir membaca selawat itu dan selawat kepada Nabi Muhammad sebanyak orang yang tidak berselawat berapa miliar sudah penduduk dunia sekarang, 7 miliar katakan yang berselawat 1 miliar 6 miliar tidak, sebanyak itu atau sebanyak butir butir pasir di laut karena ada orang berselawat, hanya begitu saja nggak banyak dia, ya Allah berikan selawat kepada Rasulullah sebanyak pasir di laut buih di laut hanya itu ucapannya selawanya setiap habis sholat. Maka kata Rasul itu adalah isi sur, isi surga. Wallahu alam subhanakallahumma bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh.